Method of no parallax. Using method of no parallax. No parallax means ඒක කවුරුත් ඇහුවෙත් නෑ මං කිව්වෙත් නෑ. What's the meaning no parallax? Parallax error කියන්නේ මොකද්ද? Parallax error? මට ඇහෙන්නේ නෑ. ඈ? මට තේරෙන්නේ නෑ. Parallax errors කියන්නේ මොනවද? Unit 1 මේ වර්ඩ් එක එන්නේ එතනින්. Parallax errors. Parallax errors are the errors caused when you are changing the angle of taking a reading. Parallax errors කියලා කියන්නේ. Right? No parallax means this is exactly coinciding. No parallax කියන්නේ ඒකට. Right? Exactly coinciding. And there's no relative displacement between අර මං කලින් කියපු එක. Object and the image. Right? No parallax කියන්නේ ඕනනම් coinciding කියලා ලියන්න පුළුවන්. දන්නේ නැත්තම් ලියා ගන්න no parallax කියන්නේ ඒකට. කලින් එකෙත් මං ඒක කිව්වා. ඇහුවේ නෑ. දැන් ඒකයි කිව්වේ. 7. Right. Theory is this. Write down theory. Theory. Formation of images using concave lenses. Write down. Under theory, write down formation of images using concave lenses. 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 Right. See? This is a concave lens. Right. Say F, F. So about concave lenses, we know wherever the object is, the image is going to be formed only at the same point between F and C, same features, right? Everything will be same. ඒතර මේකට අරක වගේ limits මොකුත් නෑ. Object එක කොහෙන් තියාගත්තත් ප්‍රශ්නයක් නෑ. Right? So you can keep the object anywhere you prefer. Always you will be getting the image between F and C, the diminished virtual image between F and C, right? ඒතර මෙයාගේ ray එක මේක concave, right? And the other ray which goes through the optical center won't be refracted. This image is due to one real ray and one virtual ray. So this image is virtual and it is erect. මෙන්න image එක. Object, image. Sign convention is minus and plus, right? Which means, let me mark U and V. මේ තියෙන්නේ V and this is U, which means both U and V are plus, right? Active focal length is here, F is also plus in a concave lens. හරිනේ? Active focal point එක තියෙන්නේ මෙතන. මේකනේ active වෙලා තියෙන්නේ. Plus. Take this down. Right, finish. මේකෙන් පස්සේ equation එක දාන්න ඕනේ. Same thing, 1 over v minus 1 over u equals 1 over f, right? Then 1 over v is given by 1 over u plus 1 over f, right? මේ ටිකත් එක්කම ලියා ගන්න. Mx plus c. Right? Mx plus c. Take down. Now, since it is a virtual image, right? Listen while you are drawing. Since it is a virtual image, identifying the location is a little bit more complex compared to the convex one, right? හොඳට බලා ගන්න. මේක ඩිස්කස් කරද්දි ඩිස්කස් කරද්දි කියන්නේ මෙතඩ් එකට යද්දි මේ මෙතඩ් එක තියෙන්නේ මුළු සිලබස් එකේම මෙතන විතරයි. කන්කේව් ලෙන්ස් එකේ වර්චුවල් ඉමේජ් එක හොයන්න විතරයි මේ මෙතඩ් එක තියෙන්නේ. Right?. Finish. Right. Then materials and apparatus. Materials and apparatus. Materials and apparatus. First one. A concave lens with a stand. First one, a concave lens with a stand. A concave lens with a stand. Then two optical pins. Two optical pins. Two optical pins with stands. Two optical pins with stands. Right. A mirror strip. A mirror strip. A mirror strip. A mirror strip. Mirror strip. Right. ඒක මෙයාගේ විතරක් තියෙනවා මං කිව්වනේ මේ මෙතඩ් එක තියෙන්නේ මෙයාට විතරයි. In the syllabus. Mirror strip. Right. Then meter ruler, meter ruler, meter ruler and background screen. නැත්නම් white screen, background screen or white screen. Meter ruler, background screen or white screen, white screen. Right. තුනටත් අවුරුදුද? හෙටත් නෙමෙයිනේ අවුරුදු. ඒ කියන්නේ මේ හෙට මොකුත් නෑනේ. ඔය ඒක තමයි. හෙට ඒ කියන්නේ මේ අර මේ මොකද්ද උදා වෙනවා කියන එක නෑනේ. New year dawn කියන එක නෑනේ හෙට. නෑනේ. නෑ නෑ හෙට නෑ. හෙට තියෙන්නේ නාන්න විතරයි. අර අර නාන්න එකටත් තියෙන්නේ. ඒක විතරයි හෙට තියෙන්නේ. අරක තියෙන්නේ අනිත් දවසේ 14th morning හරි මොකක් හරි. Right? Okay, හරි bye. හරිනේ බලන්න method. Method. Listen. Now we are placing the lens here. මෙන්න lens එක. Look at the board. Placing the lens here on the stand. මෙන්න lens එක තියෙනවා. Right? And object pin P1 object pin is going to keep here. Right? මම මේ side එකේ තැනකින් තියාගන්න object pin එක. බලා ගන්න. This is the principal axis. This is the principal axis. Right? මෙන්න object pin එක. This is the object pin now. Right? At where the image of this pin is going to form? Image එක කොයි පැත්තද එන්න ඕනේ? Which side? මොන side එකේද මේක දැන් එන්න ඕනේ? Left hand side මේ. මෙතන object එක තිබ්බනම් මෙතෙන්ට image එක එන්නේ. එහෙනම් left side එකේ තියෙන්නේ. මෙහෙ තියෙන්නේ. හරිනේ? But the thing is, this is a virtual image. මේක virtual image එකක්. Virtual image එකක්. අර virtual image එකක් නම් අර කලින් අපි කරා වගේ දැන් මට මෙතනින් ගිහිල්ලා පින් එකක් තියන්න බෑ. Because if I try to keep a pin here, all the light rays which are coming from this will be blocked. Then no image is formed. Got the point? මෙතනින් මට මෙහෙම ගිහිල්ලා තව පින් එකක් මෙහෙම තිබ්බ කියන්නකෝ. තියපු ගමන් ඉතින් මේකෙන් light rays එක block වෙනවා. වැඩක් නෑ. තියන්න බෑ එහෙම. Because that is virtual. Right? මෙන්න මේකට තමයි අපි මෙහෙම වැඩක් කරන්නේ. මේ screen එක තියෙනවා as usual. මේ තියෙන screen එක. දැන් අපි දන්නවනේ image එක මෙහෙ තියෙන්නේ කියලා. Just imagine the image. මේ image එක කොහොමද තියෙන්නේ? Is it inverted or erect? Inverted or erect? ටක් ගාලා කියන්න අන්තිම ටික. අන්තිම ටික කියන්නේ මේ හැබැයි හොඳම ටික හොඳේ. හොඳම ටික කියන්නේ මේ ඇත්තටම මේක මෙන්න මෙතන තියෙන කම්ප්ලෙක්සිටි එක එක්ක ගොඩක් කට්ටිය හරියට මේක දන්නේ නැහැ. හරිද? එක්ස්ප්ලেইন කරන්නම්. මේ හොඳට අහගෙන ඉන්න හොඳේ. පොඩි කම්ප්ලෙක්සිටි එකක් තියෙනවා. නැත්නම් එහෙම ලෙන්ස් එහෙම ලිව්වේ කොහෙන්ද කියලා තේරෙන එක නෑ අන්තිමට. ලෙන්ස් එහෙම ලිව්වේ කොහෙන්ද කියලා ඒක මේක තේරුම් නැත්නම් තේරෙන්නේ නෑ ඒකයි. හරිද? හරි. මොකද්ද මේ මං ඇහුවේ? Image is inverted or erect? Erect. එහෙනම් මෙන්න මේ හරියනේ තියෙන්නේ. Erect image එක. මම මේක මෙහෙම මාක් කරන්නම්. That is virtual. මෙන්න මේ වගේ තැනක මේ වගේ තැනකනේ හෝන් ඉමේජ් එක තියෙන්නේ. Somewhere here. මේක තමයි ඇත්තම ඉමේජ් එක. I. Right? Now We are going to observe this from this side again. We are going to observe this from this side again. Right? දැන් අපි මේ පැත්තෙන් බලනවා. බලද්දි මෙයාගේ image එක මට දැන් මෙතනින් පේනවා. Through the lens we can observe this image. But the thing is, we have to measure V and U to plot the graph. දැන් graph එක මම මැකුවානේ. We have to measure U and V to plot the graph. Measuring U is nothing. ඒක මෙතනින් ටක් ගාලා ගන්න පුළුවන් නේ. V එක හොයාගන්න නම් දැන් මේ අපිට පේන්නේ නැති ඉමේජ් එක. පේන්නේ නැති කියන්නේ this is an image that you can't take onto a screen. කලින් එක වගේ නෙමෙයි. කලින් එක ස්ක්‍රීන් එකටමත් ගන්න තිබ්බා. ස්ක්‍රීන් එකක් තිබ්බා නම් ස්ක්‍රීන් එකටත් එනවා. දැන් මේකට ස්ක්‍රීන් එකක් තියලවත් ගන්න බෑ. මෙන්න මේ ඩිස්ටන්ස් එක කොහොම හරි මෙෂර් කරගන්න ඕනේ. මේක කරගන්න ගමන් අපිට ග්‍රාෆ් එක අඳින්න බෑ. මේකට මෙන්න මෙහෙම වැඩක් යූස් කරනවා. මේක මරු කන්සෙප්ට් එකක් හොඳේ. හොඳට බලා ගන්න. We are placing our mirror strip here. දැන් අපි ගාව mirror strip එකක් තියෙනවනේ. මේ තියෙන්නේ ඒක. දැන් මේ දෙක මාරු කරගන්න එපා. This is the background. This is the background screen, right? Or the white screen. This is the white screen, right? And here, this is the mirror strip. Mirror strip, right? මේ වැඩක් කරනවා. අපි mirror strip එකට ඉස්සරහින් තව පින් එකක් ලොකේට් කරගන්නවා. හොඳට බලා ගන්න ඕනේ. We are locating another pin. Second pin we have P2 කියලා අපි ගාව පින් එකක් තියෙනවනේ. Here. මෙන්න මේ පැත්තෙන් මේ පින් එක ලොකේට් කරගන්නවා. මේ පින් එක තියාගන්නවා. See? P2. Listen. What is done by a mirror? As a phenomenon? Phenomenon එකක් විදිහට මොකද්ද කරන්නේ mirror එකෙන්? Reflection එකක්. Reflection. As object distance to mirror and image distance of mirror are equal. හරිනේ? එහෙනම් මෙන්න මේකනේ දැන් මෙයාගේ image distance එක. මේ sorry, object distance එක. This image should be formed exactly same distance behind the mirror. No? Is it real or virtual? Is it real or virtual? Virtual, right? අපි මිරර් එකක ඉඳන් අපි ගිහිල්ලා බලනවා නම් අපිට ඒ ඉමේජ් එක ගන්න බෑනේ ස්ක්‍රීන් එකට, right? We can just observe. නිකන් ඔබ්සර්ව් කරගන්න පුළුවන්. එහෙනම් මේ පැත්තේ දැන් virtual image එකක් හැදෙනවනේ. Now this is the most important part. දැන් මේ virtual image එකකුත් හැදෙනවා. මෙන්න බලන්න ඕනේ. මෙයාගේ virtual image එක මේ පැත්තට එනවා. මේ වගේ තැනකට එනවා. කොහේ හරි තැනකට එනවා. Right? Now we have to adjust this mirror. Adjust this mirror until this virtual image by the mirror and the virtual image by the lens are coincided. Virtual දෙකක් තමයි දැන් coincide කරන්න යන්නේ. හරිද? එතකොට ලෙන්ස් එකේ මේ half එකෙන් මට පේන්නේ මේ ඉමේජ් එක. හරිද? ලෙන්ස් එකේ මෙන්න මේ උඩින් මේ හරියෙන් අපිට පේනවා මෙයාගේ ඉමේජ් එක. රයිට්? උඩින් කියලා කියන්නේ මේක මම තව මෙහෙන් අඳින්නම්. කෙලින්ම half එකෙන් මේ මෙතන ඉන්නේ එන්නේ ඉමේජ් එක මෙන්න මේ half එකෙන් මේ දෙක එනවා. රයිට්? මේ බලා ගන්න. This is I dash due to mirror. Mirror එක මේ පැත්තෙන් තිබ්බා. පින් එක මෙතන තියෙනවා. දැන් මේ පින් එකේ ඉමේජ් එක මට මේ මිරර් එක පිටිපස්සෙන් පේනවා. රයිට්? මෙහෙම පේනවා. දැන් මේක ඉමේජින් කරගන්න ඕනේ. මේක ටිකක් කම්ප්ලෙක්ස්. මෙතනින් ඒකේ ඉමේජ් එක පේනවා. හරියටම මේකට යටින් අර ලෙන්ස් එකෙන් හදලා දුන්නු වර්චුවල් ඉමේජ් එකත් පේනවා. ඒක පේන්නේ අපි දැන් මෙතන ඉන්නේ බලන්නේ. From the lower half of the lens we can see this. From the upper half of the lens you will see this. Right? මෙන්න මෙහෙම දෙකක් පේනවා. Right? දෙකම virtual. Until these two virtual images are coincided. Virtual එක වුණත් ඒක coincide වෙනවද කියලා බලන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ අපේ ඇහැට පේනවා මේක coincide වෙනවද නැත්නම් මෙහෙම displace වෙලා තියෙන්නේ කියලා හොඳේ. ඒ කියන්නේ coincide ද මෙහෙම තියෙන්නේ කියලා පේනවා. Right? ඒතර මෙන්න මේක coincide වෙනකන් we are moving this mirror strip here and there. Right? දැන් මේක පිටිපස්සට කරොත් මේ distance එක වෙනස් වෙලා මේක තව පිටිපස්සට යනවා. තේරෙනවද? අන්න එහෙම ගිහිල්ලා එක පොසිෂන් එකක් එනවා. මේක හරියට මේක උඩට එනවා. ලේසි නෑ හොඳේ. මේක තමයි අමාරුම වැඩේ මේකේ තියෙන. මේක හොයාගන්න සමහර අය එක්ස්පෙරිමන්ට් එක, ඒ කියන්නේ ඉස්කෝලේ ඇත්තටම එක්ස්පෙරිමන්ට් එක කරද්දි මේක හරියට හොයාගන්න නම් සමහර ගෲප්ස් වලට පැයක් දෙකක් වුණත් යනවා. එහෙම තමයි. මේක මාරම අමාරුයි. ඒ කියන්නේ එක්ස්ප්ලেইন කරනවට වඩා සෑහෙන අමාරුයි මේක කරන එක. රයිට්? එක්ස්ප්ලেইন කරද්දිත් පුළුවන් තරම් ඉමේජින් කරගන්න මෙතන වෙන්න යන වැඩේ. මේක ටිකක් විතර කම්ප්ලෙක්ස් හොඳේ හරියට වඩා. ඔන්න ආයෙමත් P2 is placed here and the virtual image of P2 due to mirror is here. මේක තමයි දැන් P2 ගේ image එක. Right? This is also virtual. This is also virtual. When we observe from this side, we can see both images. Until these two images are coincided, we have to move the mirror strip. දැන් මේක coincide වෙලා නෑනේ. දැන් මේ mirror strip එක තව ටිකක් මෙහෙට මම move කරනවා. Move කරාට පස්සේ අපිට මෙන්න මේ position එක එනවා. මේ position එක එනවා. Right? එතකොට මිරර් එකත් පොඩ්ඩක් තව move වෙන්න ඕනේ. මෙන්න මෙහෙම. මෙන්න මෙහෙම. Right. එතකොට මේ මිරර් එකත් අපි ස්ටෑන්ඩ් එකක තියෙන්නේ හොඳේ. ඔහොම තමයි තියෙන්නේ. Right. මේක මෙන්න මෙහෙම එකක තියෙන්නේ. Right. ඔහොම තමයි තියෙන්නේ. Right. See? Now, what are the measurable distances? මේ distance එක measure කරන්න පුළුවන්ද? බෑ. ඒකනේ දැන් අපිට කේස් එක උනේ. මේක measure කරන්න පුළුවන් නම් අපිට මෙච්චර මිරර් එකක් දාගෙන මේවා කරන්න දෙයක් නෑ. මේක measure කරන්න බැරි වෙච්ච එකනේ ප්‍රශ්නේ. Right? මේක කම්ප්ලෙක්ස් වෙනවා මේක ඕනේ නෑ. නේ බං. මට කියන්න මේ පැත්තෙන් measure කරන්න පුළුවන් distance එක මොකද්ද? මේ පැත්තේ එක distance එකක් තියෙනවා measurable. What is it? Between mirror and P2. මෙන්න මේක measure කරන්න පුළුවන්. ඕකෙන් තමයි වැඩේ අල්ලගන්න තියෙන්නේ. අපි මේ distance එක ගමු. Say this is U. Right? මෙන්න මේක measure කරන්න පුළුවන් නේ. මේක measure කරන්න පුළුවන්. මේක අපි නිකන් x කියලා හිතමු. If there is x, what can you say about this distance now? X, right? මේකත් x නේ. Now what I need is the distance here. මෙන්න මේක තමයි ඕනේ. මේකට මොකද්ද එන්නේ? මොකද්ද එන්නේ? ඩයග්‍රෑම් එක දිහා හොඳට බලන්න. පොඩ්ඩක් කම්ප්ලෙක්ස් හොඳයි. ඩයග්‍රෑම් එක දිහා හොඳට බලන්න. ඩිස්ටන්ස් එකක් හොයාගන්න පුළුවන්. Using the known distances. What about this? මේක අපි දන්නවද? මෙන්න මේ distance එක. Can we measure this? Yes. මේකත් ඕන measure කරන්න පුළුවන්. ආ. දැන් ඕන මොකද්ද? V. මොකද්ද එන්නේ? ආ අන්න එහෙම වැඩේ තේරෙන්න ඕනේ. V නේ ඕනේ. මෙන්න V එක තියෙනවා. මේක x, මේක y. එහෙනම් මට මේක ලියන්න පුළුවන් නේද x minus y කියලා? ආ. ඔන්න ඔතනින් තමයි වැඩේ ඉවර වෙන්නේ. Then u is measured from here and v is x minus y. Right? මේක කරන එක තමයි අමාරුම වැඩේ. අමාරු වැඩේ කියලා කියන්නේ මේ මෙන්න මේ මිරර් එක හරියට ප්ලේස් කරගන්න එක. While observing both images at once, both virtual images at once. Right? මෙහෙමයි වැඩේ කරන්නේ. පාඩම් කරගන්න එපා. මේ කන්සෙප්ට් එක ඔළුවට දාගන්න හොඳේ. මොකද මේක නම් එක්ස්පෙරිමන්ට් එක ආවොත් මේ විදිහටම තමයි එන්නේ. හැබැයි එක එක පේපර්ස් වල සමහර වෙලාවට ඇවිල්ලා තියෙනවා මේ මිරර් එක මේ පැත්තෙන් තියලා එක එක කරන චේන්ජස්. ඔය වගේ එක එක චේන්ජස් එනවා. ඒතර මිරර් එක යූස් කරේ ඇයි කියන එක තමයි තේරෙන්න ඕනේ. And how the mirror was used to locate a virtual image. Right? මෙයාව locate කරගත්ත තව virtual image එකක් use කරලා. This is the only way of locating a virtual image throughout our syllabus. Virtual image එකක් කොහෙද ආවත් අපිට mirror strip එකක් use කරන්න නැතුව මේක හොයන්න බෑ. Right? මෙතනින් මේ method එක දැනගෙන ඉන්න මේක ඕන තැනක use කරන්න පුළුවන්. Right? Virtual image එකක් locate කරගන්න ඕන නම් using a mirror strip. මෙහෙමයි වැඩේ කරන්නේ. Right? දැන් මේක මාක් කරාට පස්සේ මේ ඇන්දර පස්සේ මේ ඩිස්ටන්සස් ටික හරියට මාක් කරගන්න නැත්තම් එහෙම ඊට පස්සේ මේ v එකට x minus y ආවේ කොහෙන්ද කියලා එකපාරට තේරුම් නැත්තම් එහෙම මෙතනින් එහාට එක්ස්පෙරිමන්ට් එක තේරෙන්නේ නෑ. ඉතින් ග්‍රාෆ් එක තේරෙන්නේ නෑනේ. Right? Okay. Method එක මොකුත් ලිව්වේ නෑනේ. First take this down. මේක අහස වුණොත් එහෙම නැත්තම් take it down. ඔයගොල්ලන් එක්ක යන්න ඇවිල්ලා නෑ. ඔව්, අමතක වෙලාද? නෑ, කලින් තිබ්බ ටික තියෙනවා. අලුත් මොකුත් නෑ. දැන් කොහොමද දැන්? ඇතුළට ඇවිල්ලා නැතුව තියෙනවා. Right, take it down. Label this mirror as M, right? I'll be referring this as M in the note, right? Mirror M. Colors use කරනවා නම් colors use කරන්න. මම මේ blue වලින් ඇඳලා තියෙන්නේ දෙන්නම mirror එකේ දෙන්න. මේ ඉන්නේ object of mirror, this is the image of mirror, right? Okay. Finish? මම හරිද? Right. එහෙනම් ක්ලාස් නිවාඩු නේද? හරි, තව පොඩ්ඩයි තියෙන්නේ. ඉතින් මේක නිකන් අර උඩින්, ඒ කියන්නේ සර්ෆස් එකෙන් ගිහිල්ලා වැඩක් නෑ. මේක තමයි මෙතන තියෙන හොඳම එක්ස්පෙරිමන්ට් එක. හොඳම කියන්නේ පොඩ්ඩක් හරි තේරුම් ගන්න අමාරු එක මේක. ඉමැජිනේෂන් වැඩියෙන්ම ඕන එක මේක. If you have done this in the school, right? You know how these images are moving. But එහෙම කරලා නැති අය ඉන්නකොට මේක ඉමැජින් කරගන්න ටිකක් අමාරුයි. ඒකයි ඒක ටිකක් එක්ස්ප්ලেইন කරේ නැත්තම් ඕක තේරෙන්නේ නෑ. Ask if any questions before moving on. මොකද මේ පාර්ට් එක තේරෙන්න ඕනේ. නැත්තම් මේ එක්ස්පෙරිමන්ට් එක කරන්න බෑ ඉතින්. කරන්න බෑ කියන්නේ මෙතනින් එහාට මොකුත් බෑ. තේරුණාද? එහෙම හරිද? All good? දැන් වෙලාව පරක් වෙලා ඉඳ ඕන එකට හරි. හරි හරි තාම 3:11යි. Okay, finished? Write down below. Write down below. Write down below. Place object optical pin P1. Place object optical pin P1. Place object optical pin P1. Place object optical pin P1 on the straight line drawn, on the straight line drawn, on the straight line drawn, on the straight line drawn on the table, on the straight line on the table, on the straight line drawn on the table. Observe the image of P1, observe the image of P1, observe the image of P1 from the opposite side, Observe the image of P1 from the opposite side of lens. Observe the image of P1 from the opposite side of lens. Within brackets, it's visible below principal axis. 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 Next point. Place the plane mirror. Place the plane mirror නෙමෙයි mirror strip කියලා. Place the mirror strip. Place the mirror strip as shown and fix optical pin P2 and fix optical pin P2 and fix optical pin P2 in front of mirror and fix optical pin P2 in front of mirror. Optical pin P2 in front of mirror. In front of mirror and observe the image of P2 and observe the image of P2, image of P2 within brackets I dash, image of P2 within brackets I dash, within brackets I dash, through the mirror, I dash through the mirror. Within brackets, it is visible through the upper half of lens. It is visible through the upper half of lens above principal axis. It is visible through the upper half of lens above principal axis. Through the upper half of lens above principal axis. Above principal axis. Through the upper half of lens above principal axis. Upper half of lens above principal axis. Adjust the gap between, next point, adjust the gap between M and P2, capital M and P2, adjust the gap between capital M and P2 until I dash is coincided with capital I, until I dash is coincided with capital I, until I dash is coincided with I, right? Next point, measure x and y, measure x and y, measure x and y. Measure x and y. Below that, mention this again. Therefore, v equals x minus y. Mention this again. V equals x minus y. Right? හරි. දැන් තමයි එක වැලියු එකක් හොයාගත්තේ. ඒ කියන්නේ දැන් මේ u value එකට එක v value එකක් මේ තියෙන්නේ. Right? මේ ජාතිය මිනිමම් 6 ගන්න ඕනේ. Right? දැන් සෑහෙන වෙලාවක් යන එක්ස්පෙරිමන්ට් එකක් වගේ. මාර වෙලාවක් යන එක්ස්පෙරිමන්ට් එකක්. Right. Next point. Next point. Obtain minimum of 6 pairs. Next point. Obtain minimum of 6 pairs. Obtain minimum of 6 pairs. Minimum of 6 pairs. For U and V, for U and V, by repeating the experiment, by repeating the experiment, by repeating the experiment, by repeating the experiment, and record All data in following table. And record all data in following table. And record all data in following table. Right? අර කලින් ඒකම තමයි. ටක් ගාලා table එක ඇඳගන්න. Same thing as before. Right? Same thing as before. U in centimeters, V in sorry, V නෙමෙයි, X in centimeters, Y in centimeters, right? මේ X Y add වෙනවද? X Y add වෙනවා. V in centimeters, then 1 over V and 1 over U. Right? මෙන්න table එක 1 over V and 1 over U, 1 over U and 1 over V. Right, මෙන්න table එක. Minimum of 6 values. Minimum of 6 values. අනේ U, X, Y, V, 1 over U, 1 over V. Right? Next. Next. හරිද? Next point, plot the graph between 1 over V and 1 over U. Plot the graph between 1 over V and 1 over U. Plot the graph between 1 over V and 1 over U. As discussed under theory. 1 over V and 1 over U as discussed under theory. Right. එතකොට graph එක අපි දැන් දන්නවනේ. 1 over V and 1 over U, you are getting something like this. Right? මෙහෙම තමයි දැන් මේ pairs ටික එන්නේ. Right. And this is 1 over F intercept. Right? From the graph, C equals 1 over F, F equals 1 over C. F equals 1 over C. F equals 1 over C. Right? Sign convention එකත් එක්ක check කරන්න. මං ඒක මෙතන ලියන්න. කලින් ඒත් මං ලිව්වා. Now in this case U is plus and 1 over U is plus. V is plus. Hence 1 over V is also plus. මේ දෙකම positive quadrant එකේ එන්න ඕන. Positive quadrant එකේ එන්න ඕන. Right? Okay. That's basically it. Remarks. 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 Right. Listen. What are the features of this image here? What are the features of this image here? What about the magnification? Magnification එක මොකද වුනේ? Diminished, right? Diminished, diminished, which means you are going to observe, listen, an important point. You are going to observe a thin image of the pin here, no? මේක diminish වෙනවනේ. ඒතර මෙතන තියෙන එකේ size එකට වඩා කොහොමද මෙතන අඩු එකක් එන්නේ? To observe it better, we are using a thicker pin here compared to the previous scenario. අර size එකක් use කරොත් තවත් පොඩි වෙලා පේන්නේ. ඒතර ඉතින් හරියට පේන්නේ නෑ. ඒ හින්දා මේකට පොඩ්ඩක් thickness එක වැඩි pin එකක් use කරනවා. That is one thing. Write down. An optical pin with a higher thickness. An optical pin with a higher thickness. An optical pin with a higher thickness. An optical pin with a higher thickness is more suitable since a diminished image, since a diminished image, since a diminished image, since a diminished image is seen through the lens, since a diminished image is seen through the lens. Right. Next. F can also be determined. Next point. F can also be determined. F can also be determined. F can also be determined by marking V and U, by marking V and U, can be determined by marking V and U on the axis and connecting lines. Right? අර කලින් එකේ වැඩේ මේකටත් කරන්න පුළුවන්. See? Now this is not a graph. අර කලින් එකමයි. This is not a graph. We are going to mark V and U pairs on the axis. Right? ඒතර මේකෙත් අර විදිහට මේ pairs ටික මාක් කරනවා. මාක් කරොත් මේක මෙහෙම වැඩක් වෙනවා. දැන් මේ තියෙන එක pair එකක්. This is another pair. මේ values ටික මම මාක් කරන්නේ. This is another pair. All these pairs are going to be intersected at a single point again. Right? And this is again minus f, f coordinate. Right? අර කලින් එක වගේමයි. මේ VU ටික මාක් කරන්නේ හොඳේ. මෙතන තියෙන values ටික ග්‍රාෆ් එකක් නෙමෙයි. V මේ V වලට තිබ්බ U value එක මෙතන. මේ V වල value එක මෙතන. මෙයාගේ value එක මෙතන. This is here. So likewise, once we mark these values, right, all the values will be intersected at a single point. All the values will be intersected at a single point. Right? Right, මේකත් අර කලින් එකේ වගේම එකක්. මේක ගයිඩ් එකේ නැහැ. හැබැයි දැනගෙන ඉන්න මෙහෙම වන්නත් පුළුවන්. Without plotting the graph. This is without plotting the graph. Right? Without plotting the graph. Easily හොයන්න පුළුවන්. Easily හොයන්න පුළුවන්. But compared with the accuracy, accuracy of graphing methods are always higher. Right? Graphing methods වල accuracy එක කොහොමත් වැඩි. Because we are using more than 6 points and all 6 points are generalized with the graph, no? Graph එක අඳිනවා කියන්නේ අර points හයම generalize වෙලා ඉවරයි. ඒ හින්දා graphing methods තමයි හැම වෙලේම accurate methods, right? මේකේ තියෙන ඉතින් benefit එක තියෙන්නේ 1 OV හොයන්න ඕනේ නෑ, 1 OU හොයන්න ඕනේ නෑ, graph එකක් අඳින්න ඕනේ නෑ. කෙලින්ම හොයාගන්න පුළුවන්. Another possible way, right? Okay. So quickly check what is given here. හරි වැඩේ ඉවරයි. ඒ වුණාට ඉතින් හරියට ඉවර කරන්න බෑ. Right. මේ one more thing බලන්න. දැන් මේකේ මිරර් එකයි ඔබ්ජෙක්ට් එකයි මාරු කරලා තියෙන්නේ මේ බලන්න. මේකත් එක්ක if you are cross checking with this, right? දෙපැත්තටම කරන්න පුළුවන්. Now in this case object is kept here. Object එක මේ පැත්තෙන් තියලානේ තියෙන්නේ. ඒකයි මේ setup එක මෙහෙ තියෙන්නේ. Either way it's fine. දැන් මගේ ඔබ්ජෙක්ට් එක තියෙන්නේ බිම. ඒ හින්දා මිරර් එක මම මේ පැත්තෙන් තියාගෙන තියෙන්නේ upper half එකට. If your object is at the upper half, mirror should be at the lower half. හරි? එහෙම තමයි මේකේ දීලා තියෙන diagram එකේ තියෙන්නේ. Right? Right. එහෙම මොකුත් නෑ. Any questions? Right, so with that we have come to the end of all 7 experiments in optics, right? And the next practical seminar, experiment seminar will be on thermal. Thermal වලත් හතක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ electricity ඒ දැන් නම් පහයි තියෙන්නේ, පහයි නෙමෙයි හයයි තියෙන්නේ. Yeah, so those are things coming up. Okay, no any questions online? All good? What about you? All good? Questions තිබ්බත් දැන් යනවනේ. Okay then. Listen. If no questions, we'll wind up. Right? So reminding again, you are starting the, we have already started. This is the 16th week, huh? After 12. After 12 කියන්නේ ඉතින් 16th week එක තමයි මං අර ඉතින් කලින් 16 කියලා කිව්වට දැන් time එක හරිනේ. Time එක හරි කියන්නේ දැන් now it's 3:30, 3:27. Right? Okay then. You can get all the other updates about the S2A sessions and the coming up practical seminars on the channels, right? Channels ඔක්කොම ඒක දාන්නම් about the free seminars and S2A discussions and all those things, right? Yeah. Now, before forgetting this, listen, listen. දැන් මේක නෝට් එකේ තිබ්බට ප්‍රශ්න ලියන්න බැරි නම් වැඩක් නෑ. Listen. Before forgetting this, before this fades away from your mind, try some questions, right? Try some questions. Paper class එකේ දිගටම මම දැන් මේ හතම කවර් වෙනකන් questions දානවා ඒක දිගට, right? Clear, right? Try some questions, right? අද නෙමෙයි, අද කරන එක නෑ නේ කොහොමත්. කමක් නෑ, අද කරත් ප්‍රශ්නයක් නෑ. 14th ඉඳ දැන් හෙට කොහොමත් කරන එකක් නෑ ඊට පස්සේ 15 කියන්නේ හිස තෙල්ද මොනවද ගන්නවනේ. එතකොට එතනත් කරන එකක් නෑ. බලන්න. It's better if you can try some questions after 3 days, right? 3 days වගේ වෙද්දි mind එකත් refresh වෙලා තියෙන්නේ. එතකොට මේ තියෙන ටිකත් store වෙලා තියෙන්නේ. දැන් අද කරා කියලා අද කරොත් කොහොමත් කරන්න පුළුවන්. Because that is in the short term memory yet. තාම ඔයාගේ short term memory එකේ ඕක තියෙන්නේ. ඕක long term memory එකට යනවා ටික දවසක් යද්දි. එකපාරම long term memory එකට යන්නේ නෑ. ඊට පස්සේ questions කරන්න කරන්න ඕක long term memory එකේ ගිහිලා store වෙනවා. Right? ඒක තමයි වෙන්න ඕනේ. Then it's better to try some questions, few questions after 3 days. 3 days වගේ වෙලා questions ටිකක් ලියලා බලන්න. කොච්චර මතකද කියලා. මතක නැත්තම් open book ලියන්න. ඒ කියන්නේ මේක මතක් කරගන්නයි ඕනේ. Open book ලියන්න. Paper එකේ ලියද්දි කොහොමත් ඉතින් close book ලියනවනේ. මේ ඒ කියන්නේ මතක් කරගන්න. Say you are writing an experiment from this. මේක මතක නෑ කියන්නකෝ මොකක් හරි. Check the note and answer the question somehow. Right? ඒක තමයි වෙන්න ඕනේ. දැන් මේ ටික අද හොඳට තේරුණා කියලා it doesn't mean that you can try නෙමෙයි, you will answer all questions. You can try, of course, but you won't answer all questions, right? මේ ඔක්කොම තේරුණා තමයි. හැබැයි question එන type එක තාම ඔයා දන්නේ නෑ. මේ ටිකෙන් එනවා තමයි. Question එන type එක වෙනස් වෙනවනේ. දැන් law of cooling ගත්තොත් law of cooling එකෙත් question එක එන type එකක් තියෙනවනේ. අන්න ඒ වගේ. Types එකට පුරුදු වෙන්නත් ඕනේ. Right? So I'll be doing it in the paper class from my end, but before that it's better to start trying some questions. Questions එකක් කරලා බලන්න. Right? ඔය කොච්චර කිව්වත් කරන්නේ නැත්තම් එතකොට ඉතින් මේක ආයෙ අමතක වෙයි හොඳේ. එහෙම තමයි හැටි. කරන්නේ නැතුව හිටියොත් මේක අමතක වෙනවා. A levels වල කියන්නේ physics වල especially ඒක කොහොමත් එහෙමයි. Right? More practice you have, right? More comfortable you are with the questions. Right? එහෙම තමයි වෙන්නේ. තියරි කොච්චර දැනන් හිටියත් ඒකයි අර ගොඩක් කට්ටියට ප්‍රශ්න ලියා ගන්න බැරි. Right? අන්න ඒක තමයි දැන් අර මං කලින් කිව්ව කේස් එක. ඒ 5000 ගාණක් තියෙන්නේ. ඔයා හිතන්නේ ළමයි 5000 ගාණයි කියලාද තියරි ඔක්කොම ටික දන්නේ නෑ. හැම එකම තියරි ඔක්කොම ටික දන්නවා. තියරි ඉන්කම්ප්ලීට් ළමයි ඉන්නේ බොහොම පොඩි ගාණක්. දැන් 97,000 වලින් තියරි 100% කම්ප්ලීට් කරලා තියෙන්නේ 5000 ගාණද නෑ. That's not the thing. It means just by knowing the theory, you can't tackle questions in physics. That's the thing. මේක concepts. This is concept based. අර ඒක හැම වෙලේම කිව්වේ මේක මේ කරන එකේ concept එක තමයි අපිට තේරෙන්න ඕනේ. මේක පුළුවන්. මේක පුළුවන් වෙනවා වගේම මේක concept එක තමයි තියෙන්න ඕනේ. මේක වෙන ඕන තැනකට link කරොත් ඒක ටැකල් කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ. The same concept. Right? මේක apparent depth වල link කරපු ගණන් තිබිලා තියෙනවා. මම නිකන් එක්සැම්පල් එකක් කිව්වේ. Apparent depth එකට මේක link කරපු ගණන් තියෙනවා. හරි තිබිලා තියෙනවා. අන්න ඒ වගේ තැනක එතකොට දැන් apparent depth එකට ස්ට්‍රිප් එකක් ගහලා ආවොත් එහෙම කරගන්න බෑනේ. ඒකට තමයි මේ concepts දැනගෙන ඉන්න ඕනේ. These are concepts, not facts. They are concepts. Right? Okay then. Then we'll wind up. Go safe.